Jadi torang harus hidup sehat, bagaimana istirahat yang cukup. Itu kwa salah satu sebenarnya kalau dapa enak, kan? Berarti torang kurang istirahat. Berarti cuti jo dulu istirahat. Eh, mar torang pe topik hari ini apa? Pancaroba. Waspada musim pancaroba. Kan sekarang kan, apa nih, cuaca kan, gara-gara nih cuaca ini torang dua lagi kurang nyaman tong dua pe badan ini. Dan bukan cuma torang dua, banyak ini, apa, pendengar yang, "Iyo, kita pe badan le rupanya nyanda enak no ini to. Rupanya nyanda sadap no." Nyanda demam, nyanda flu, mar tu ngilu tulang. Tu ngilu tulang, betul. Jadi itu, apa, kalau mo iko akang rupa, mo suka tidor terus, mo suka, apa, mo bauru terus, mo suka dapa pijit. Iyo. Betul. Jadi, cuaca, karena cuaca dari ujang panas, ujang, torang so nintau ini. Baku-baku ganti. Kapan mo ujang, kapan mo panas. Kalau dia suka turung, dia turung. To? Nyanda pake perintah-perintah lagi. Itu, no. Kalau dulu, aduh, ini musim kemarau, panjang skali sampe ini mah. Napa nyanda ada. To? Iyo. Jadi ini, apa ini, cuaca seperti ini, to, dapat menimbulkan bencana alam, juga penyakit. Jadi harus berhati-hati katu tu yang tinggal di daerah rawan longsor, rawan banjir, torang musti hati-hati, to. Banyak bencana le kan terjadi to akhir-akhir ini, to. Betul. Ada banjir, tanah longsor, banjir bandang, genangan, angin kencang, pohon tumbang, jalan-jalan licin akibat ini cuaca ini, to. Itu, itu. Dan salah satu lagi penyakit pasti di cuaca bagini, hati-hati dengan demam berdarah, DBD, to. Demam berdarah, influenza, flu, pilek, nyeri sendi, antara lain torang dua ini. Chikungunya ada lagi. Aduh, ngeri sekali. Nyanda, bukang. Kemudian ada asma, ada gangguan pencernaan. Kemudian dia bisa juga di masalah kulit. Oh. Itu. Jadi, torang musti berhati-hati, waspada terhadap potensi cuaca ekstrim. Betul. Nah, kiapa kan di saat musim pancaroba bagini banyak yang saki? Itu, no. Pandang enteng kwa, Tante Tin. Kan pagi misalnya nyanda ujang, panas. Pas so sore, jadi torang so nda bawa payung, so nda bawa jas hujan. Rupa itu kita kena ujang kong nyanda cuci kapala, itu no kong jadi saki ulang ini. Berarti pandang enteng, kang. Pandang enteng. Anggap-anggap masih muda, padahal so lansia. Masih fruk kwa muka, tenang. Ya, muka masih fruk, mar umur so lato. Itu no. Mar ada le, Tante Tin, yang malas minum vitamin. Iyo, ada yang malas juga. Dorang bilang kata, "Aduh, so sadiki obat, obat, obat." Dong bilang itu obat. Kalau vitamin. Dorang tako ginjal. Kalau vitamin nda. Yang penting ngana minum air banyak to. Iyo. Atau ganti deng buah, no? Iyo, boleh, boleh. Buah juga. Jadi katu ini perubahan cuaca ini mo bilang, dong ja bilang, biasa ada musim-musim panas, musim hujan, ini so nda ada. Musim pancaroba, berubah-ubah dia, to. Iyo, satu hari tiga musim. Tiga musim. Jadi apa? Dengan cuaca seperti ini, torang harus banyak minum air putih yang cukup. Betul. Air putih. Kemudian torang musti jaga torang pe pola tidur. Itu harus, tidur cukup, kang. Stop tu babagadang dulu. Iyo, jangan dulu, deng. Sama deng kita bilang tadi, jangan lupa berolahraga. Itu. Jogging-jogging sadiki. Sadiki, kalau nyanda bisa di lapangan, di rumah juga boleh. Putar lagu, kong ngana bagoyang, to. Karena kan, apa, Siska juga ja bikin bagitu, kita juga ja bikin bagitu. Iyo, aerobik, kan? Daripada nyanda ada yang ringan-ringan, kok olahraga yang ringan, nda musti berat, nda juga. Sedangkan cuma goyang kanan kiri, so bagus itu. Ngana cuma badiri kong kanan kiri, kanan bagitu, so enak. Jadi nda perlu untuk olahraga yang berat-berat, dang. Jadi itu, jadi torang selalu, apa, lia, dengar-dengar, to, di mana ini cuaca dari BMKG yang selalu ada saja info-info yang dorang sampaikan, to, melalui RRI. Betul. Supaya katu torang nyanda apa, nyanda minta, oh, nda salah kong. Aduh, apa ya, bisa mengantisipasi, to. Jadi ada lagi apa ini, waspada ini gunung-gunung berapi juga. Betul. Jadi katu torang musti, apa, tetap waspada dengan cuaca. BMKG so bilang misalnya, apa te, ombak tinggi, ombak tinggi, jangan dulu mandi pante. Jangan melaut, jangan mandi pante, nelayan jangan dulu pi mangael, pi bapancing. Lia peringatan dini, kang. Makang jo ikang yang nda ada darah. Tahu deng tempe. Oh, dodo. Kong tadi kote ada gempa, kang. Gempa magnitude 4,1. So nda dapa rasa torang, kang. Jam 05.06, 11 detik di lokasi 2.00 Lintang Utara. Jadi itu di 135 kilometer barat laut Gorontalo Utara. Oh, di Gorontalo. Gorontalo so berapa hari, kang? Ini ada. Gempa, tu hari le 6. Bolamono Utara, kang. Ya, mar jadi nanti 6 baru ja berasa sampe sini, kang. Iyo, jadi torang harus, sebenarnya ada juga, mar torang so nda ja rasa. Aduh, gawat. Iyo. So gempa dalam pikiran ini. Ada juga tadi di jam subuh dang, jam 4 subuh, apa, Ternate, Maluku Utara, depe kedalaman 10 kilometer. Oh. Ini informasi-informasi dari BMKG. Betul. Jadi tetap ada informasi, torang tetap waspada, apalagi cuaca. Kemarin itu ujang ada sempat banjir, ada yang so kena banjir, to. Iya. Kan ada tu lokasi-lokasi yang apa, nimbole da ujang sadiki sudah air tergenang. Betul, betul. So musti hati-hati. Iya. Jang salah kore le kalau lagi ada ujang-ujang. Maksudnya? Ino Tanta Tin tu misalnya so ujang le, mo basibuk laeng. Oh. Cukup jo perhatikan no tu got atau apa, kang. Iya, betul. Mar nda usah le mo sekalian mo basibuk-sibuk laeng, jang cuma mo lebe parah to. Iya, betul. Masa sampe rupa dang misalnya tu hari le da banjir sampe dalam mall no. Iyo. Oh, tuhai. Itu kan. Kiapa itu, eh? Nah, itu no. Nah. Tu misalnya torang so musti hati-hati. Atau memang curah hujan yang berkepanjangan itu. Nah, itu no, mungkin masih mo cari tahu dia penyebab, kang. Mar sudah jo mo, misalnya torang mo lia, oh, ada aliran air ini, kong torang mo setel mo buka atau apa, bae-bae jang pi pa orang pe rumah, kasiang to. Akhirnya dia pigi pa orang pe rumah, iyo, betul. Hati-hati, hati-hati. Lia-lia jo tu sampah le yang da taprop-taprop di got. Nah. Di got-got boleh bikin bersih. Iyo, betul. Apalagi tu orang yang tinggal di ketinggian, supaya kasiang apa? Tu yang di bawah nyanda mo terima kasiang itu, to? Betul. Baru sekolah-sekolah le, kalau mo bikin acara, jangan dulu jauh-jauh, kang. Musim pancaroba bagini. Jangan dulu pi tur-tur ke mana. Tako to tu longsor. Jadi ada longsor, ada, torang kan nintau katu, karena ini tanah kan sekarang dia dari basah, kong dia panas, dia kering. Akhirnya dia kan so pica-pica to. Betul. Baru jadi kalau boleh, dari BMKG so bilang waspada musim pancaroba, waspada torang. Tetap torang waspada, jangan pandang enteng. Iyo.